Jedan dva, brat, slušaj sad, evo ovako, brat. A, bolje bi ti bilo da naručiš neko meze, možda te grasoper tako pusti preko veze, jer repuješ bez veze i stvarno ne znaš ništa. Ja sam pravi MC, ti si samo kišna glista, Spartanaca 300, meni leđa čuva, dobar je DJ dok ova instrumental gruva, usta su mi suva, dodajte mi vode, sad ću ovog linka sa rimom da izvode. Bolje bi ti bilo tebra, idi mešaj malter, brate jer ti nisi, stavit ću ti halter, sluši sada dobro kažem, idi mešaj malter, bolje bi ti bilo jer stavit ću ti halter, ja sam u fazonu. Brat je dobar mač, pozdravljamo mlaču, jer dobar je signač. Nikad u fazonu tebra nisam bio vrač i sad ću da te ubijem da osjetiš taj mač. Ajmo Jan! Ajmo Jane! Rekao sam ti tajnu, nemoj nikom da odaš. Imaš bradicu, pravi si monah. Brate, bolje da ćutiš, bolje da ćutiš, bolje da se... I nemoj da slušaš šta ti pričam. Dečko, s tom bradicom si kao čiča. Ajde bato, da igramo šah. Znaš li ti, dečko, ko sam ja, znam ko si ti. Vidim, veruješ u šare, ne laže. Po telu imaš, brate, te to važe. Kaži mi zašto i zbog čega. Znaš li ko je tvoj kolega. A, dečko, imaš li ranac? Pogled, koliko si mali liliputanac. Stavite svaje, ne vidiš na čio. Dečko, šta si noća srio? Molim te, pogledaj tvoj izgled. Dečko, aj izvadi izgled. A, jedan, dva, slušaj brate, slušaj sad. Ti si fizikalac, idi mešaj malter, nisi ti za ovo, evo ću ti. Izvinite ljudi, izvinite.